Azul. Ass-akini, tameddit-akini, deg yiḍ-akini, ma yebɣa Rebbi, ad nwali lmatch n la JSK akked le RC Kouba, Rapide la Kouba, neɣ ad nuɣal ɣer l'émission-nneɣ. Ad nruḥ ad nerzu tura ɣer unnar umenzu n novembre, ma yella la presse ǧǧan-tt imḍebbren n la JSK ad texdem ccɣel-is. Ad neḥḍer timlilit-akini, ad d-nawi kra n ttṣawer, mulac ad nuɣal ad nexdem tadwilt-nneɣ akken nwulef ɣef 9 d asawen. Ihi, ilit di ttiɛad, mi ara d-nuɣal, ad d-nuɣal imahat s leɛḍil kra, axaṭer lmatch ad yebdu ɣef 7:30 n tmeddit-akini, u ad ifak mebla ccek ɣef 9. Donc, mi ara d-nuɣal ɣef 9, ad naweḍ ad nesteɛfu ciṭuḥ, imahat ad wen-id-nexdem srid ɣef 10 d asawen, wi bɣan ad d-yiki, ad d-yeqqim yid-neɣ. D waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akka srid, nniɣ-awen ttheggiɣ, aql-i ttheggiɣ, mazal ur sɛiɣ ara lqecc-iw akken iwata. Donc, ad nemlilet, ad nxeṣret dagi, deg yiḍ-agi diɣen, akken nwulef nettqeṣṣir-d di tedwilin nniḍen, nesqerdic kra n tlufa, nettawi-d ɣef kra n tlufa. Ihi, ilit di ttiɛad, uqbel ad ken-ǧǧeɣ, taqfilt-agi i tugad ad teɣleq. Uqbel ad ken-ǧǧeɣ, ad wen-iniɣ kan, ad wen-id-sɛeddiɣ imahat tamdint n Tizi Uzzu, ad tt-id-twalim. Ttwaliɣ Tiziri n Amaziɣ i d-yekkan akka yid-neɣ dagi en direct. Tanemmirt-ik. Ẓer wi d-ikecmen nniḍen, voilà, tanemmirt-nwen imi i d-tbeddem ɣer srid akini seg Tizi Uzzu, deg ubalku i wen-id-ttaṭṭafeɣ ttṣawṛa akini, ad twalim Tizi Uzzu. Atta Tizi Uzzu deg ubalku, à partir de mon balcon. Voilà, attan Tizi Uzzu tecbeḥ, sufella tecbeḥ, terqem, ma d iberdan-is, malheureusement, iberdan-is cwiya yeqwa lewsex, yeqwa lewsex tineggura-yakini, yeqwa lewsex dakini di temdint n Tizi Uzzu, il y a un relâchement en matière d'hygiène, widak-nni nettwali akkenni ixeddamen i ixeddmen, umi qqaren Blanche Algérie, ur d-ttbinen ara tineggura-yakini, ur neẓra acuɣef, d widak-nni i yettneḍḍifen iberdan s waṭas. Donc, voilà, atta lḥala, mais sufella tecbeḥ. Sufella tecbeḥ, terqem. Ah, voilà. Akka tettwalim, ar d asawen d taddart n Rǧawna, tella Rǧawna Tact akked Rǧawna Lbur. Ma d ukessar akini, Sidi Balwa, tettwalim sbiṭar i usawen-ina, wayen i qqaren sanatorium neɣ sbiṭar n Sidi Balwa. Donc, ad d-uɣaleɣ akka direct. Donc, akkagi ad d-nemlilet ɣef, ma yella tura neḥḍer lmatch, ma neḥḍer timlilit, dɣa d lɛali, ad wen-id-nawi ttṣawer n joueurs, et cetera. Mulac ad nuɣal nexdem srid-nneɣ ɣef 9 akken iwulem. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.